Kuri uyu wa kane igenekerezo rya kabiri Rusama hatunganijwe inama ku badandaza basanzwe bakorera mu isoko yo muri zone Cibitoke na zone Rugombo. Iyo nama yari iyo gukundisha abadandaza igihugu no kubakundisha ibikorwa vy'iterambere, cane cane kwijukira isuku y'aho bakorera no gushiraho indongozi zisubirira izahahora. Iyo nama ikaba yatunganijwe na musitanteri wa komine Rugombo ari kumwe n'uwurongoye zone Cibitoke. Iyo nama kandi yatewe iteka n'umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine yagutse ya Cibitoke n'icegera ciwe, ndetse n'abandi batandukanye bagize ibiro vya komine yagutse ya Cibitoke mu mugambwe CNDD-FDD. Ewe ijwi ry'ugwaruka ntawe utokumviriza. Bamwe mu badandaza bashikirije ibibazo bafise mu isoko badandarizamwo, aho bagarutse cane ku kibazo c'amazi isoko yo muri zone Cibitoke idafise, bakaba basavye ko boronswa amazi muri iyo soko. Ikindi nuko hariho amazu y'ubudandarizo yugaye atariko aradandarizwamwo. Musitani wa komine Rugombo akaba yishuye ku bibazo vyashikirijwe n'abadandaza. Mu ijambo rya musitanteri wa komine Rugombo yahamagariye abitabiriye iyo nama kuja inama n'ingingo ahari aho bitagenda neza bakahavuganako kugira ibintu bikosogwe, agasaba ko bokwirinda imivumo mu bikorwa bakora kugira ibikorwa vyabo bigende neza. Kuva kera nari ibibazo, kimwe mu bintu vyari bigize Abarundi kwari ukuja inama n'iki, habaye akabazo mukavugana, ariko ntihagire umuntu agenda yidoga, kuko iyo uhanaje umutima ku kintu ukavuga ngo urabe inyungu gusa, ibyo urabikora mugabo ntibyigera bikurikiza. Kubera iki? Hariho abantu bariko bararira bakuvuma, kandi bo bari umuntu wari kubeshejeho utavuze ibyo urya atanga ukuvuma. None kubera iki utokwirinda iyo mivumo, uwo muntu mukumvikana kugira ngo mukorane neza? Ikindi yahamagariye abadandaza kugirira isuku aho badandariza, akaba yashikirije ko hagiye gutunganywa indinganizo nshasha yo kugwanya isuku rike. Ikindi muri uko gutunganya ivyo bikorwa harimwo no guhana. Mwese mwarumvise ko turi mu ndinganizo nshasha yuko igihugu cacu kibuza kuba igihugu aho tubaye na twebwe hari isuku. None muraza hamwe mukorera ari isuku kweli? Ubu rero biriko birava mu mashi, bigomba bije mu bigeni. Isuku rero mwumve ko tugomba kwiga ukuntu tuyizimbataza. Ndabivuze muri rusange kugira ngo amakomite twarushe gushike mu masoko ntibize bibabere bishasha, azari komite ijejwe gukurikirana isuku gusa, kandi utazobyumva tuzoca amande tutabyumvise. Nyuma y'ijambo haciye hakurikira igikorwa cyo kwerekana abagiye guserukira abadandaza mu kubatura ibibazo bitandukanye bijanye n'umwuga wabo kudandaza. Ikindi nuko iyo komite igiye gukorera cane cane mu gisata kijanye n'isuku muri ayo masoko abiri agize komine Rugombo. Abatoye guserukira abadandaza bakaba bashimye ukungene bizigiwe, bakaba bemereye abadandaza kuzokorana neza nk'uko babizigiye. Nyuma y'ico gikorwa cyo gushiraho inzego nshasha, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine yagutse ya Cibitoke akaba yakeje abashizwe imbere guserukira abandi, yongera atanga n'impanuro ku badandaza aho yabasabye gusenyera ku mugozi umwe ngo bakundane. Mwebwe rero mutonde inzego zidasanzwe kugira ngo muteze imbere umwuga w'ubudandaji, nimushyire abantu hamwe. Bwa mbere mubashyire mu rukundo, kuko abantu bakora umwuga umwe usanga basangiye n'amajambo, usanga basangiye n'ingendo, ku buryo abadandaji mushobora hajya haheze n'impera y'ukwezi mukagira evaluation muri uku kwezi twakoze. None sibyo? kugira ngo igikorwa cyanyu kibandanye gitera imbere, kuko mutera imbere mwebwe ikomeye iratera imbere, ikaronka ikori, igihugu kigatera imbere. Rero tubasabye ni ukuri, indongozi zatowe zinywanishe abadandaji kugira ngo bibandanye bigenda neza. Eka n'umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura nawe yakeje abatowe guserukira abadandaza, yongera nawe aratanga impanuro zitandukanye. Iyo turiko turakora umwuga wacu neza, ibintu bigende neza. Kugira bavuga ngo ugenda utabavuga satanize kugira iyo bariko baracika umugani mu kirundi ngo wambaye ikirezi ntabura ko cera, birababaje. Ariko ndazi no munsi bwebwe ko bahenda urumva kubera turya tubazo tuna turiya ngo biri ugende ugasanga ni mu gatatu, ugaca usanga twebwe mu Cibitoki abacuruza bacu ntibatera inama. Mu gihe mu zindi ntara, genda Kayanza urabe, genda Ngozi urabe, genda Muyinga urabe, genda Kirundo urabe, umuntu mu mwanya muto yatangura kuri yego yego ukabona yadutse, gaca bibaza ati mbe mu Cibitoki turi ku mbibe zitatu bigenda gute kugira ngo bari twebwe abacuruza bacu baguma basubira hasi bagatera inama? Mubifisemo uruhara rero bwa mbere mwebwe muriyaka inguvu zanyu, kubera umuntu aguheza ukiyaka inguvu wategeka kwishimikiza kugira ngo uduge ucuruze neza. Yongeye gusaba abaraho kuvuga uwo wese agombye guhohotera uwundi kugira ahanwe. Mu kurangiza ijambo ryiwe, umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura yatanze inomero bashobora guhamagarako mu gihe hari uwufise ikibazo. Ewe ijwi ry'urwaruka, ntawe utokumviriza. Wavreb, ijwi ry'urwaruka FM.